Buenos días, bienvenidos. Agradecemos a la Academia Dental del Norte por habernos invitado a dar esta pequeña plática. Vamos a comenzar con esta pequeña frase. Conocerse a sí mismo es el principio de toda sabiduría, citada por el filósofo Aristóteles. Ok, vamos a hablar un poquito de mí. Esta es mi presentación. Soy cirujano dentista. Estoy cursando la especialidad en ortodoncia y aquí un poquito de mi currículum. Ok, el tema que vamos a tratar va a ser el bruxismo. Todos tenemos alguna idea de lo que es el bruxismo normalmente y lo vamos a desarrollar. Vamos a ver lo que es el contenido o antecedentes actuales, las definiciones, la prevalencia, la etiología, la clasificación, signos y síntomas, el tratamiento desde el área dental, psicológica y desde punto de vista de la fisioterapia y obviamente sus conclusiones. En antecedentes históricos nos remontamos a Charles Darwin. Si bien lo recordamos, en alguno de sus escritos, en la expresión de las emociones del hombre y del animal, él decía que todo hombre sufre dolor y la boca puede estar muy comprometida o más comúnmente los labios retraídos o con los dientes apretados o rechinando. Esto él lo observó tanto en humanos y en animales cuando se eran sometidos a un grado de estrés. Aquí dos autores, Mari and Pekovic en 1907, describieron la primera definición que fue bruxomanía, que era el hábito de apretar los dientes de una manera involuntaria causada por alguna enfermedad o lesiones corticales en algunos pacientes que ellos veían en un psiquiátrico. Y fue la primera palabra que se usó, bruxomanía, que era el rechinido de dientes. Después, en 1936, Miller ya diferenció los dos conceptos de lo que era bruxismo, que era el apretamiento dentario involuntario, más referido hacia que era nocturno, y bruxomanía, que era el apretamiento al rechinamiento durante el día. En la actualidad, pues podemos encontrar en las bases de datos los primeros artículos desde 1949 hasta la actualidad y hay alrededor de 5,000 artículos. También en Google Académico, si lo buscamos, tenemos 73,100 artículos y si buscamos nada más en Google, pues tenemos casi 11 millones de búsquedas o bases para buscar lo que no es tan confiable. Otra de las fuentes en la actualidad que no son tan confiables y luego muy seguido y los pacientes nos refieren, pues es el famosísimo TikTok. Ahí es donde suelen hacernos la referencia de que es que lo vi en un video, es que yo pienso que es así y a veces ya hasta nos llegan con un diagnóstico. También pues el paciente se informa o se desinforma en YouTube y pues ya más fácil ahora escribimos en ChatGPT qué es el bruxismo y ya nos da ciertas orientación sobre la enfermedad. Pero realmente, ¿qué es? Aquí es donde vamos a entrar nosotros. Pues la primera, pues es la definición que hace la Real Academia Española, que es bruxismo, que proviene del inglés bruxism, y del griego es brijaín, que es rechinar los dientes, y ese es el hábito con el cual vamos a tratar. La Academia Americana de Medicina del Sueño lo define como una actividad repetitiva de los músculos masticatorios que se caracteriza por el apretamiento o el rechinido de los dientes debido al arrastre o el empuje de la mandíbula, que conocemos, y pues sus manifestaciones van a ser durante el sueño o durante la vigilia. Esta es una definición que a mí me gustó bastante, que la dio la Universidad La Salle del Bajío, en León, que es un trastorno involuntario que involucra al sistema psico-neuromuscular, coexistiendo con otros desórdenes, ya sean locales o generales,
caracterizado ahora sí por el apretamiento y el rechinamiento de dientes que afecta al sistema estomatognático. Muy bien, la prevalencia de esta enfermedad ocurre entre un 8 a un 30% de la población mundial, que es el tipo de algún bruxismo, ya sea de noche o de día, y al menos el 80% de la población ha sufrido algún evento. Recordando que no distingue la edad, se puede presentar en cualquier edad. Hay reportes desde niños, adultos que han tenido esta patología, no distingue el sexo, raza, edad, nivel socioeconómico o en algún otro factor, es simplemente generalizado. El bruxismo nocturno o del sueño es el más presente. En los adultos está entre un 22 a un 30% de los casos ya reportados. Y la otra parte es del 1 al 15% es en adultos. Varios autores manejan distintos porcentajes o distinta medición. ¿Por qué? Porque los estudios son a veces muy subjetivos. Por ejemplo, si nosotros le preguntamos al paciente, ¿usted siente que aprieta los dientes? Y la mayoría de los pacientes hombres dicen, no, no. Y luego la esposa dice, sí, en la noche estás todo tenso. Y por eso no hay una buena cuantificación de los datos. Muy bien, la etiología se puede asociar a dos grupos de factores, que pueden ser los centrales, que incluyen los factores psicológicos y fisiológicos del ser humano, y los periféricos, que son los factores morfológicos o anatómicos. Y lo vamos a clasificar según varios grupos. La ocurrencia, si es de día o si es de noche. La etiología, si es primario o idiopático, en el cual no tengamos alguna causa aparente. Y el secundario va a estar asociado a algún factor, ya sea medicamentos, drogas, estrés, y según su actividad céntrica o excéntrica. Por ejemplo, pues vamos a ver si nada más un apretamiento normal o si hay algún desplazamiento. Muy bien. Las manifestaciones clínicas dentales, pues obviamente las vemos ya cuando revisamos al paciente. Va a haber un desgaste o una pérdida de restauraciones y es el motivo más común que nos va a decir el paciente. Oiga, fíjese que se me cayó una amalgama, o fíjese que se me cayó una resina, no me duró nada, o fíjese que se me cayó cualquier restauración. ¿Por qué? Porque pues realmente hay fractura. Las fracturas dentales, la hipertrofia de los músculos de la masticación, la sensibilidad dentaria debido a las recesiones gingivales o abrasiones, problemas periodontales, no son tan comunes, pero sí son eh, presentes, ya que por la misma fuerza y la misma mala oclusión del paciente, se va generando una fuerza hacia los dientes y hacia el tejido óseo, y pues vamos teniendo la pérdida de este. La movilidad dental, pues obviamente está asociada a la periodontal, y dolor y disfunción de la articulación temporomandibular, lo más que conocemos. Bueno, clínicamente, ¿cómo se ven esos pacientes? Se ve cara de diamante. ¿Por qué? Pues obviamente la hiperactividad de los músculos de la masticación, y aparte podemos observar un cuello prominente muy fuerte. Ok, los músculos involucrados pues, son los de la masticación, los pterigoideos, el masticero y el temporal. En esta imagen podemos ver más o menos las zonas rojas evocan hacia dónde está el dolor localizado. Por ejemplo, cuando es del músculo macetero, vamos a sentir dolor, lo que sea el músculo macetero, parte de la rama de la mandíbula, en los dientes preferentemente inferiores posteriores, dolor en la parte de la frente, y ya cuando es el músculo, el dolor del músculo macetero está más enfocado hacia el bruxismo céntrico, que es el apretamiento, y el dolor o la sensación de molestia del músculo temporal
Obviamente, pues vamos a palpar en la parte que es del temporal y va a estar asociado más hacia los dientes del maxilar superior, donde va a sentir mayor sensibilidad hacia el tacto. Vamos a hablar un poquito del tratamiento. En algunas áreas no me voy a enfocar tanto, más bien me voy a enfocar hacia lo que es el área de odontología. En fisioterapia, pues obviamente estamos conectados, todos somos un mismo ente, nuestros mismos organismos van a estar asociados. No podemos ver el bruxismo como una entidad aparte, nada más que involucre al sistema estognático o los músculos o los dientes, simplemente pues es todo el cuerpo. Entonces, al haber tensión en la parte de la musculatura oral, pues obviamente vamos a tener repercusión en todo el cuerpo y lo que vamos a hacer o lo que se recomienda en la fisioterapia dentro del tratamiento del bruxismo, pues son ejercicios de relajación, estiramiento, eh, terapia manual, que va a ser el masaje, terapias de contracción de los músculos, que va a ser calor y frío, técnicas de reeducación postural. A veces el paciente, cuando es bruxista, empieza a apretar y se empieza a adelante. Entonces, corregir la postura pues, nos va a ayudar a liberar esa tensión. Y obviamente la educación y una buena consejos de qué es lo que está pasando en sí. Beneficios de la terapia, pues vamos a reducir el dolor, mejorar la función de la mandíbula al relajarla, la prevención de daños dentales, que es lo que nos importa un poquito más, y vamos a mejorar la calidad del sueño. En la terapia psicológica se recomienda la terapia cognitivo-conductual, que puede ser para el abordaje del estrés y la ansiedad y el manejo de las emociones. En esta parte hay que decirle al paciente que el bruxismo no es simplemente el apretamiento de dientes, sino que es también parte de su sistema de control de emociones. La mayoría de los pacientes con problemas de bruxismo nocturno o diario, por ejemplo, el diario, cuando nos estresamos por cualquier cosa del trabajo, de la escuela, vamos a empezar a apretar los dientes. Entonces, ¿qué es lo que estamos haciendo? No estamos controlando nuestras emociones porque no sabemos cómo liberarlas. Entonces, lo que hacemos fácilmente es me pongo tenso y empiezo a apretar inconscientemente, es involuntario. Entonces, ahí hay que reconocer más bien qué podemos hacer. Por ejemplo, si yo me empiezo a estresar, ¿qué puedo hacer para contrarrestarlo? Ahí tengo que buscar mi control de emociones, ya puede ser realizar alguna actividad física, la meditación, la oración, la lectura, el yoga, alguna otra actividad que nos ayude a bajar nuestros niveles de estrés. Entonces, es lo que se recomienda por parte de la psicología. Otra parte, ya hablando un poquito más de dental, pues es la toxina botulínica, que es un derivado de bacterias gran negativas que va a hacer que exista la sinapsis muscular y pues obviamente va a bloquear. Se recomienda administrar de 2 a 18 unidades de toxina botulínica. La marca más reconocida o que asociamos a la toxina botulínica es el Botox. Es una marca, es como ¿qué podemos decir? Como Kleenex, que son para que ya lo asociamos más bien a eso. Se va a inyectar en el músculo macetero, lo vamos a dividir en 6 partes, nosotros no lo vamos a hacer, pero pues obviamente en la región 3, no, 4, 5 y 6 para obtener una relajación del músculo. Esto nos va a ayudar a que la contracción del macetero, la función del macetero es llevar la mandíbula hacia arriba, entonces va a evitar la contracción y de que siga estando contraído y pues nos va a ayudar a relajar. Es el tratamiento que mejor, digamos, tiene ranking para ser tratado del bruxismo, pero pues obviamente no debe ir solamente el tratamiento de toxina botulínica, simplemente hay que acompañarlo con demás terapias
o métodos de relajación. Eh, Aproximadamente de 4 a 6 meses es lo que dura este efecto. Y vamos a ver un poquito más ya de férulas oclusales. Aquí hay distintos tipos, distintas formas, distintos usos y distintas de todo. Todas funcionan, sí, para ciertos casos y a la vez tampoco funcionan del todo. Ok, las férulas, pues obviamente nos van a ayudar a crear un espacio entre dientes entre diente y diente, evitando la oclusión. Y al no haber oclusión, el músculo, imaginemos que está contraído, está cerrando. Entonces, si nosotros le ponemos un espacio entre diente y diente, lo vamos a relajar y esto va a hacer que la acción se sienta de que el músculo está relajado. Obviamente, al momento de estar contraído, pues va a evitar el desgaste. También es muy importante que los puntos de contacto prematuros, pues esto los va a aliviar y pues vamos a llegar a una relación céntrica. El mecanismo, pues es obviamente que impide que consigan la máxima intercuspidación entre diente y diente. Vamos a llevarlo a una posición adecuada o relajante para el paciente. Vamos a producir un nuevo equilibrio muscular y articular hacia lo que es la posición de la mandíbula y del músculo. Y pues obviamente vamos a mejorar los hábitos y vamos a proteger el ATM, que se va a importar bastante. Bueno, esta férula es la de Michigan, la que a veces más conocemos, o férula miorrelajante. Si logramos apreciarla, pues está conformada o adosada a los dientes. En su parte inferior es plana para no tener alguna interferencia y pues obviamente crear un espacio. Porque no es bueno que tenga la misma reproducción de los dientes o que sea plana. El beneficio que sea plana es porque va a evitar el desgaste al deslizamiento. Entonces, pues no va a quedar atrapada en algún punto de contacto. Si tuviera la morfología normal, pues obviamente nada más estaríamos teniendo un efecto de relajación y no estaríamos teniendo los efectos ¿cómo se llama? De la misma oclusión. Otra, pues es el plano de mordida anterior. Obviamente, pues esta va a redirigir la mordida. En esta parte, pues va a tener un tope donde únicamente van a hacer oclusión o va a tener un atrapamiento de los dientes anteriores. Igual funciona lo mismo, parte plana atrás, donde la parte anterior pues va a ser la guía y la reposición de, de la mordida y obviamente pues, va a dar la relajación y una estabilidad eh, en la oclusión y en la relación céntrica del paciente. El otro que conocemos o que no se recomienda tanto, pero es el acetato o el guarda de acetato. En este caso, en esta imagen es blando, pero es de un calibre alto y estos se recomiendan de urgencia. ¿Por qué? Porque de aquí que hacemos o planificamos un guarda o una férula de relajante, pues sí vamos a tomar algún tiempo. Entonces, esto lo podemos hacer en consultorio de manera rápida de un día para otro, pues obviamente evitando el desgaste. Punto muy importante, ¿cuánto dura el guarda en boca? De 6 a 8 semanas. En esas 6 o 8 semanas tenemos que mejorar nuestros hábitos de apretamiento o de bruxismo. ¿Qué vamos a hacer en esas 6 o 8 semanas? Tenemos que mandar al paciente a terapia para que controle sus emociones, si no, no va a ser eficaz. Tenemos que ver cómo vamos a relajar los músculos. Obviamente esto nos va a ayudar a que se relaje, pero pues obviamente todo es un conjunto y tiene que estar asociado. O sea, no podemos dejar
un tratamiento fuera o una terapia fuera, simplemente pues hay que englobarlas todas, porque por ejemplo, si nada más tenemos el guarda, pues sí nos va a relajar algún tiempo y pues la oclusión va a estar equilibrada durante esas 4 semanas, pero después de esas 6 a 8 semanas, pues obviamente va a estar, otra vez vamos a volver al mismo problema porque no sabemos controlar nuestras emociones o no vamos a alcanzar el relajamiento total. Entonces es una terapia que va acompañada de las demás especialidades. El uso de fármacos, podemos recetar antidepresivos, inhibidores de la dopamina, parasimpáticos, antihistamínicos, benzodiazepinas, lo que es la botulina tipo A y pues obviamente relajantes y analgésicos para quitar el dolor o las molestias de este tipo. En conclusión, el bruxismo es una patología multifactorial y debe ser tratada de manera integral por un equipo multidisciplinario de especialistas buscando siempre el alivio del dolor y la preservación de las estructuras dentales. Y para terminar, somos lo que hacemos día a día, de modo que la excelencia es un acto, no es un acto, sino un hábito. Y aquí está toda la bibliografía. Gracias por haber acudido.